الحمد لله الذي جعل المساجد بيوتا للطاعة والعبادة وأمرنا بالمحافظة على طهارتها وعمارها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فأوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله فإنها وصية الله للأولين والآخرين. قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المسلمون، حديثنا اليوم عن موضوع عظيم ومهم، ألا وهو أهمية المحافظة على النظام والنظافة داخل المسجد وخارجه. أولا، مكانة المسجد وأهميته. واحد، المسجد بيت الله ومكان الطهارة. المسجد هو بيت الله الذي قال فيه سبحانه: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. المسجد مكان يعبد فيه المسلمون رب العالمين ويتقربون فيه إليه بالدعاء والصلاة، ولهذا يجب علينا أن ندخله على أكمل هيئة من الطهارة والنظافة والسكينة. اثنين، دور المسجد في حياة المسلمين. في عهد النبي صلى الله عليه وسلم كان المسجد
مركزا للتعليم والاجتماعات وحل المشكلات الاجتماعية وبناء الروابط بين المسلمين. ومن هذا نفهم أن المحافظة على نظام المسجد هي من مظاهر قوة المجتمع المسلم وترابطه. ثانيا، كيفية المحافظة على النظام داخل المسجد. 1. الالتزام بالهدوء والسكينة. المسجد مكان للخشوع والعبادة، فلا يجوز رفع الأصوات فيه أو الانشغال بأمور الدنيا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت والإمام يخطب فقد لغوت. رواه البخاري ومسلم. 2. المحافظة على نظافة المسجد. قال الله تعالى: وثيابك فطهر. يجب تنظيف المساجد وترك الأحذية في أماكنها المخصصة والحرص على نظافة الأرضيات والسجادات والمرافق. 3. تعليم الأبناء آداب المسجد. يجب علينا أن نعلم أطفالنا احترام المسجد وعدم اللعب فيه أو التشويش على المصلين حتى يتعلموا منذ صغارهم تعظيم بيوت الله. 3. المحافظة على النظام خارج المسجد. 1. تنظيم أماكن السيارات. يجب أن نحرص على الالتزام بمواقف السيارات وتجنب إزعاج الآخرين أو التعدي على ممتلكاتهم. 2. الالتزام بنظافة محيط المسجد. قال الله تعالى: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. علينا أن نحافظ على نظافة المسجد من الداخل والخارج وأن نكون قدوة حسنة في ذلك. 4. فوائد النظام في المسجد. 1. المسجد يعكس صورة المسلمين. إذا كان المسجد نظيفا ومنظما فإنه يعكس صورة إيجابية عن المسلمين ودينهم. 2. تحقيق الخشوع في الصلاة. النظام في المسجد يوفر للمصلين أجواء تساعدهم على الخشوع والتقرب إلى الله. 3. تعزيز الوحدة بين المسلمين. عندما نتعاون جميعا على ترتيب وتنظيف المسجد فإننا نعزز المحبة والألفة بين أفراد المجتمع. عباد الله، والمسجد مكان يعلم النظام في كل شيء، فمن لم يتعلم احترام النظام والنظافة فيه فأين نتعلم؟ أيها الأحبة، فلنتعاون جميعا على إبقاء المساجد طاهرة ونظيفة خالية من كل ما يكدر صفو العبادة،
ولنعلم أبناءنا احترام المسجد وآدابه ولنكن نحن قدوة في الالتزام والاهتمام أقول قولي أستغفر الله لي ولكم والمسلمين أجمعين الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا 各位，今天跟大家分享一个比较重要的课题，那就是保持清真寺内外的秩序与清洁整洁的重要性。那么清真寺的地位以及重要性，第一 ，Allah Subhanahu wa Taala 在古兰里面说 ，في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه 有一些房屋里 ，Allah 允许建立之，并允许在其中颂扬他的真名，以及颂扬他的尊名。那么清真寺是崇拜 Allah 的场所。以及纯洁的地方，清真寺是穆斯林崇拜 Allah 以及祈祷的场所，因此我们进入清真寺时，应保持身体和内心的清洁，并充满宁静和敬意。二，清真寺在穆斯林生活中的角色，在先知穆罕默德 sallallahu alaihi wasallam 的时代。清真寺不仅仅是礼拜真主的地方，清真寺也是教育、解决社会问题和加强穆斯林团结等各种活动的中心。因此，保持清真寺的秩序是团结与力量的象征。那么，如何保持清真寺内的秩序？第一，保持安静跟专注。清真寺是一个敬拜和专注的地方，不应在其中喧哗或者是分心。先知穆罕默德 sallallahu alaihi wasallam 曾说：“当 Imam 正在演讲的时候，你对你的同伴说‘安静’，那么你已经犯错了。”所以，当我们在讲阿訇在讲的时候呢，在下面就不要。甚至是哪怕是提醒用声音的提醒都不可以二，保持清真寺的清洁我们应该在清真寺的地板保持清真寺的地板、地毯以及各种设施的整洁干净，并把鞋子整齐地放在指定的地位。那么这一点呢，也提醒我们的职员或者是义工，因为我们这边几乎每天都会有新到来的人，所以他们不一定知道我们这一些的安排，所以在提醒他们的时候，可能要有一点耐心以及温和一点。至于我们长期住这边的地方呢，也希望你们各互相帮忙提醒一下，特别是你们带来的朋友或者是亲人，他们第一次来，他们不知道那么教导孩子们清真寺的礼仪，我们应该教导孩子们尊重清真寺，不在其中玩耍跟吵闹，让他们从小就学会敬重 Allah 的朝访。那么如何保持清真寺外的秩序？第一，安排车辆的停放，我们应该注意将车辆放在规定的区域，避免对他人造成不便，或者是损害他人的财产。二，维护清真寺周围的清洁。那么 Allah 在古兰里面说 ，Allah 喜爱悔改的人，也喜爱保持清洁的人。那我们要保持清真寺室内外的整洁、清洁成为他人的榜样。那么特别是我们这一边煮麻后，很多人都会在路边那一边，这样子会给人家不好的印象。那么希望大家尽量是在清真寺里面
而且在外面呢很有可能被政府罚款哦，然后如果监控器拍到的话，可能就会被罚款。那么让我们共同努力，保持清真寺的清洁与庄严，杜绝一切污染和干扰，使其成为礼拜和学习的净土。同时，我们应教育子女尊重清真寺及其礼仪，并以身作则，展示我们对清真寺的重视和关爱。Islam 强调生活中处处注意清洁卫生，更何况敬拜 Allah 的朝房清真寺。如果清真寺我们都无法保持卫生清洁，请问我们还能保持其他的地方清洁卫生吗？保持秩序的好处，那么第一，清真寺的反映的穆斯林的形象。如果清真寺井然有序的展现了穆斯林的美好形象和我们的信仰。第二，增强礼拜者中的专注。清真寺的良好秩序能为穆斯林创造一个有助于专注和 Allah 亲近的环境。第三，促进穆斯林之间的团结。当我们共同努力整理和清洁清真寺时，那么我们会加强了社区的友爱跟团结。那么感谢 Allah Subhanahu wa Taala， 他指引我们走在正确的路上。我们祈求 Allah 帮助我们成为他朝房的守护者，并赐予我们敬重 Allah 及其仆人的品格，宽恕我们的过错，并使我们成为他的正义的仆人。Brothers and sisters, praise to be to Allah, who has made masjid a place of worship and obedience, and has commanded us to maintain their cleanliness and sanctity. I bear witness that there is no deity worthy to worship except Allah alone without partners. I bear witness that Muhammad is his servant and messenger. May Allah's peace and blessings be upon him, his family, his companion, and those who follow the straight path. Dear brothers and sisters, I remind myself and you to have taqwa of Allah, for it is the advice of Allah to the people of the past and the present. He says, the meaning, we have instructed those who were given the scriptures before you and yourselves to fear Allah. Today, let us learn the importance of maintaining order and cleanliness inside and around the masjid. The importance and status of the masjid. First, the masjid is the house of Allah and a place of purity. As Allah Subhanahu wa Ta'ala mentioned, in houses of worship which Allah has permitted to be raised and where His name is mentioned. The masjid is a place where Muslims worship the Lord of the universe and draw closer to Him through prayer and supplication. Hence, we must enter it in a state of physical and spiritual purity, with calmness and respect. Second, the role of masjid in Muslim life. During the time of Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the masjid is not only for salah or ibadah, but also was a center of education, social problem solving, and building bonds among Muslims. Therefore, maintaining the masjid's order reflects the strength and unity of Muslim community.
How to maintain the order inside the mosque or masjid. The masjid is a place for worship and focus. Raising voices or engaging in worldly distraction is not allowed. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, when you say to your companion, be quiet, while the Imam is delivering the khutbah, you have engaged in idle talk. Reported by Bukhari and Muslim. Second, keeping the masjid clean. We must keep the masjid floors or carpet and facilities clean and place shoes in their designated areas. So regarding this, also I like to remind the staffs or volunteers when we remind the people, because here we have every day we have the newcomer, so they don't know all these rules. So with the patient and gentle. Teaching the children the masjid etiquette. We must teach our children to respect the masjid, not to play or make noise in it. So they learn from a young age to honor the house of Allah. So let us work together to make masjid is comfort for worship and learning and dhikrullah. At the same time, we should educate our children to respect the masjid and its etiquette and set an example to show our respect and love to the masjid. The masjid is the place where we are taught to learn all rules and regulations. If we can't learn here, where else can we learn? So how to maintain the order outside the masjid? First, organizing parking areas. We should ensure cars are parked in designated areas, avoiding inconvenience or damage of others' property. Second, keeping the surrounding clean. Allah says in the Quran, Surah Baqarah, Ayah 222, the meaning. Indeed, Allah loves those who are constantly repentant and loves those who purify themselves. We shall maintain the cleanliness of the masjid, both inside and outside, setting a good example for others, especially for our children. Benefits of maintaining order in the masjid. First, the masjid reflects the image of Muslims. A clean and organized masjid presents a positive image of Muslims and their religion. Second, enhancing focus in worship or ibadah. Order in the masjid creates an environment that helps Muslims concentrate and draw closer to Allah subhanahu wa ta'ala. Third, strengthening unity among Muslims. When we work together to organize and clean the masjid, we foster love and solidarity within the community. So praise be to Allah who guided us to the righteous path. We ask Him to make us among those who protect His house. Grant us educate in dealing with Him and with His servants. Forgive our sins and make us among His righteous worshippers. إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم أصلح أحوال المسلمين اللهم ثبت أقدامنا اللهم اجعلنا من المحافظين على مساجدك والمعظمين لحرمتها والمقتدين بنبيك في أدبها وعمارتها ونسألك أن تجعلنا من المحافظين على بيوته وأن يرزقنا الأدب مع الله ومع عباده وأن يغفر لنا ذنوبنا ويجعلنا من عباده الصالحين اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان وفي هذا البلد خاصة اللهم أقر أعيننا بإعادة مسجد الأقصى إلى أيدي المسلمين اللهم أصلح أحوال المسلمين في فلسطين وفي كل مكان ربنا توكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله العظيم يذكركم والله أعلم أقيموا الصلاة